Kay Lolo na lang pati kay Inday. Mami, kay Lolo, yung same color. Yellow. Yellow, the mami. Same na picture. Oh. What? Compare sa Lolo. Lolo. Tapos yung kay Daddy, tapos wala nang hanger. Okay. To Inday. Ano talit lang yan siya? Ano kaya ako? To Inday. Ama. Kuha ka na lang ng kuha dyan yan. Dali. Kahit sino. Dali. Basahin mo na lang. Mama. Namimili pa eh. Ako niya. Tumakuling. Apa. Okay. Ako yan. Ako yan. Tumiko. Kuha ng kuha. Kahit ano. Ako naghahanap ng regalo. Tumiko. Oy, kay Lola Vicky yung... yata yan. Sabi mo kung prank. Kay Lola Vicky yun eh. Di ba? Di ba, Vicky? Oh, mag-thank you ka muna kay Lola Vicky. Dali. Thank you na lang. Santa, mag-Santa, Santa. Santa! Ah, sige, mamaya na lang. Pagbukas mo, Sige. Daddy. Kunya hindi alam. Nanay. Tumigil. Ano ba yun? To Ate G. To Inday. Ba. Ano Christmas party? Maliit naman niya. Hindi yan sa akin. Okay mo yun. Tumakuling. Dahil nga ba kay Mami? Sige, pabayaan mo, kuha na lang ng kuha si ano. Wala yan. Kay Mami yan. Alam ko yan, Nico. Uy, akin naman. Kay Mami yan, kay Mami Sige na, yan. pabayaan nyo na siya. Hindi kay Mami yan. Kay Mami mo yun. Basta, sige. Oh. Tagal. Yung maliit. Sige, dampot lang lang yan. Kung anong madampot mo, yun na yun. Kahit anong kunin Santa Cruz na. From nanay. Bigyan mo na. Kyla. From nanay. Sasabihin mo kung from nanay. Kyla. Oh, what will you say? Thank you. Kyla from Ate G. Kyla. From Ate G. Kanino galing? Thank you. Kyla from Daddy. To Kyla from Mommy and Daddy. Okay. Wait lang. To Lola Luding. Nakadami na. From. Ako isa ko lang. Kyla from nanay. Ba't mo kung Kyla? To be Kyla. From nanay. Kain na naman. To Kyla. From Ate Maika yun. Ay, Mike. Sa Lolo. Uy, bigyan mo kay Maika. To Lola Luding. To this family. Grabe. Maika. Ako pala to Micah from Secret Admirer. Renby. From Lola. Micah. To Maika. Micah. Micah. Wala na tayo yung dati na Santa Cruz ako pinag- Micah. Ate Jean. Yan. Maika. Uy, pumunta ka pa. Micah. Maika. Micah. Ay, hindi pinapaupo. Maika! Melvin. Balik yan! Maika na naman yan, Maika na naman yan. Melvin. Balik yan! Melvin. Wow! Melvin. Melvin. Wala mo na magbubukas ha. Thank you for inviting. Lola Vicky. Lola Vicky. Micah. Nanay. Kompleto. Ate Jean. Okay. Di ba yung cake? Tumakas sa
Daddy and mommy. Mommy and daddy. Okay. Ako naman. Wait! Okay. Kuya Miko. Dali. Thank you for Lola Vicky. Thank you for Santa. Thank you for... Again, thank you for Lola Vicky. Uy, kay Domino. Thank you for Daddy and Mommy. Thank you for Santa Claus. Thank you for Micah. Hindi ko pa Thank you for mommy and daddy. Thank you for Mommy and Daddy. Nakalola Vicky. Thank you. Thank you for Ate Jean. Dila face. Thank you for Nanay. Okay. Minutes. Bilbin. Kanino ba to? Tingnan mo. Kay Mami yan. Ito. Thank you for mommy. And daddy. Thank you for mommy and daddy. Thank you for mommy and daddy. Thank you for Santa Claus. Saan ang lulabitin mo? Thank you for Micah. Thank you for Lola Vicky. Ayos na. Thank you for Nanay. Ito pa. Thank you. Thank you for Ate Jean. Thank you for mommy and daddy. Oh. Oh. Yeah! Thank you, Ate Big. Ate Big. Lo. Ulay na kami. Si Lolo. Ako. Thank you, Micah. Ay. Thank you for Ruiz family. Sa amin lahat. Thank you sa lahat. Oh, Lo, ikaw naman, Lo. Sa lahat? Ano thank you sa lahat? Ano yung Ate Vince? Thank you sa lahat. Salamat sa Ruiz family. Okay. Yung kaya... Ayun Pinabasag lang. na. Ito, ito. Yung kay... Thank you for Thank you. Ruiz family. Thank you, Ruiz For family. Peter Ruiz. Merry Christmas. Okay. Yung ano, Lo? Lo, Okay. Let's open our gift. Oh, dito si Melvin. Please don't drop the mic. Dito si Kyla. Ako, dito na lang ako. Okay. Teka lang, wait. That's si Anya. Diyan si Anya, doon si Melvin. Urong ka konti, Melvin. Ate, buksan na. Urong. Dito, urong. Tika lang. Ate, pwede na buksan agad. Okay. Ate, buksan na. Okay. Oh, sige. Sama kayo. Dali. Dito ka na. Ready? Okay. Ready. Get set. Go! Open them. Uy, may 50 pesos pa. Sige, saan ako? Next, ang baho! Bilang. Ano sa'yo? Di ba ako? Merry Christmas! May 50 pesos. Mami, music. Merry Christmas. And student for selfie. Mami, Merry Christmas na music. Music. May sapatos. Uling yung malaki. Sana regalo ni Lola Vicky. Ben, regalo ba ni Lola Vicky yan? Sabi na overlook. Oh, hindi talaga matalo. Ay, puro basket. Oh, nagkaagulo. Hala! Patingin. Oh my favorite! Nagkaagulo sa pamaskong handog ng GMA, kapuso! GMA Kapuso. Oh my gosh! Binigay sa akin ni Marco. Oh my God! Okay, Merry Christmas!
Lola Vicky? Melvin, saan yung gift ni Lola Vicky? Ano yan? Wow! Pakita mo. Ano naman? Pakita mo. Wow! Show me the gift. Ano yung gift sa'yo ni Lola Vicky? Okay. Anong gift sa'yo ni Lola Vicky? Okay. Anong gift sa'yo ni Lola Vicky? Nico, anong gift sa'yo? Patingin. Nasaan na yung gift ni Lola Vicky? Si Lolo, Lo. Dali. Wow! Saan ang gift sa'yo ni Lola Vicky? Po, Nico. Nasaan na yung gown mo niya? Beyblade! Alam ko na to. Mix. Yay! Yay! Nico, buksan mo na muna, nak. Pidos na! Nakapabis pala. Sabi ko na nga, may. Diba kami naman? Kaninong gift yan? Lola Vicky! Saan yung gift sa'yo ni Lola Vicky? Nak? Yung gown? Ah, yun oh. Pakita mo yung damit, dali. Wow, ang laki! Wow! Dress! Yes! Oh, tignan Ay, niya! ka naman, mami. Kaya ka na din sa akin. Wala akong mahal ko! Tignan sa akin! Tignan sa akin! Mas mahal ko! Oh, mami, bukas ka na rin, mami. May cups pa! Pera! Oh, may panood na kayo ng sini bukas. Enteng the Dragon. Oh, mami, bukas pa. Merry Christmas, Lola Vicky, Lola Nicole, Tita Tess, Tita Vic, Tito Dan, Tito Amilcar, Martin, Ate Maricar, Kuya Brian, Kuya Mark, Nanay, Tatay, Tita Chikay, Kuya Danwick, Ate Nila, Tito Bo, Tito Bo. Yeah, eh. Christmas! Yay! Happy New Year! Oh, yan. Yan ang mga tagahawak. Oh, ka lang.